Ahorita estamos echando el veredicto a la motosierra. ¿Cómo se mira? Y se mira marcada, si tiene raya. Sí tiene raya. Yeah. Entonces, ¿qué? Pistón nuevo. Cilindro. Cylinder. ¿Cuánto? Ahorita nomás el cylinder. Y ya de ahí pues vamos a chequear el pistón a ver qué se necesita, pero de seguro sí se necesita un top end. A ver, préstame para ver. Una manera de chequear fácil es de quitarle la bujía y ya mirarle adentro y ahí vas a agarrar una buena idea. O también hacerle una prueba de compression que nomás puedes hacer el hanging test y ahí vas a saber